Calabar and Brother Mike come my house, come disgrace me again. They put me for inside Ghana Must Go. Pikin wey say mama no go sleep, the pikin sef no go see sleep sleep. Make I pack my money enter house. I thank God for area boys wey come save me. Calabar, Brother Mike, this is just the beginning. Una go live on social media say una borrow me 4.6 million naira, whereas na 2 million naira na una give me. Una come molest me to the extent I pour all the money wey dem spray me, wey I realize for the party for my father burial. So una wan bury me. Una, in fact, una bury me for inside Ghana Must Go. Una say make I go join my father for grave. My father spirit go fight for me. My father spirit go fight for me, because if na una be the first person wey borrow frame money take do burial, my father spirit go. Hello guys, I dey for Libomo house now. I know say this guy do burial and na me sponsor the burial with Calabar. So I come in here now to come draw the money, make he give my money back, because I see video wey this guy make because of say I talk about my money wey I borrow am. Abeg, I no need anything problem this year. Me, I problem, I separate myself from problem. Anyway, see, Yasemo, you know. He tell us say after they just finish the burial, immediately they finish the burial, he go give us our money. We let am day break. Na today we come come wey be Monday. And the funniest part be say he come and dog full am o. Man go go buy dog, dey feed dog. You never see food eat, you dey feed dog. Libomo! Okay. Nightmare don come. Small, small, small. Abeg, dog full here, abeg. Dog full here, abeg. But my video noise. Ma, oga, come outside. Ah, follow me. Also, dey sleep. Dey sleep for afternoon. I see your video wey you make o. You just dey talk say I be bad person because say I talk about my money wey I give you. I saw you be safe. Libomo, why you do How far, give my money, my money, abeg. Na money we go collect. Transfer, transfer. Brother Mike. Eh? Una allow me rest. I just finish my papa burial. Only for me to just come online. I see am say una don post am for social media say una borrow me money. Evidence. Na me post am, na me post am. What are friends for? Una too good for una come dey broadcast am. Why? Wetin you talk? Wetin you tell us? Wetin you tell us? Who give you the money? I dey disappointed at you. No, wetin you tell us? Oh, no vex na. Sorry, no vex na. Evidence, abeg, transfer. No, normally I go give una money back. But no be say una go dey add join na. Wetin dey add join na? You no good na. How much you give me? What are friends for? How much you give me? I dey hear say, wait, I dey hear say you talk 2 points. 2 points, wetin you talk? You keep quiet. You hear me so? I let am give my money first, ma talk. Okay. You come online, dey rant your mouth, say you give me, say everything about, You say 2 point something million, now give am. No, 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 no. Guy, we dash you the remaining transfer with your phone. Transfer, transfer, transfer. Guy, see, you know wetin, eh? E be like say this friendship go just end today. Because I no fit dey follow friend wey be say dey backbite. Eh? I dey mourn my father, I dey do burial. Una just comot for burial spray. The next thing, people dey call me say una go post am on social media, say una borrow me money. The time when you borrow me money, people dey there. When you say you contribute, May God punish you. May God punish you. I make kill am. The craze. No, wait. The person wey die, he no make money before he die. Guy, abeg, my money, abeg, my money, abeg. See, go bring the money, bros. No need to say. Transfer for me now. Where you go again now? Na inside house, abi your phone. Maybe you go bring. You wan go bring your phone. Let me rest. Eh? Make I bring the money wey dem spray me. Me I give una. You dey craze o. No, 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 for me. Wicked people. Some people are just, that is, they dey very ungrateful to that's it, to who do good for them. Which crime I commit now? Say I come online, I talk say money wan give am. Say I don't understand. Everything for this life, online na im dey settle everything. I don't understand. No be we live in a civilized world. I don't like too much talk. Since una don disgrace me, no problem. Una call, una say I be una friend. Where the money? Una go dey molest me, dey useless me, dey spoil my name. Oga, I go give you money. Oya, oh boy, wire, wire. Money full everywhere. You know how, man. Una carry una money. Una carry una money. You know why I dey laugh? You know, e no funny you. Libomo, wetin be this? Oga, una count una money, una carry una money. Na money wey dem spray me be this. Una no let me drink water, keep cup for ground. Dead body go surplus. Dead body go surplus. Libomo. It's funny you. It's funny you. Even cameraman dey laugh. Libomo, how far? My money. Oga, see money. Make my money dey mad. Eh? Make my money. Wait, wait, you know Dead body go. I give you 4.6 million naira. You dey give me 20 naira. No, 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 no. Wait, wait, wait. You dey success. Let me hold am. You know wetin happen? See, you know wetin? See, wait, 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 wait. Oh, yeah. I know say the money no reach like this now. E no reach. Abeg, you know say rain fall that very day. And people wey I dey invite, they suppose come. Yeah, lock this door, lock this door, lock this door, lock the door, lock am. They suppose come because of the rain. They no go come. And I get squad wey be say they. What's the meaning of this nonsense? Eh? Libomo. I give you 4.6 million naira, and you come outside here, you give me the Na 2 million naira una give me. You dey craze? How? No be you transfer the money give me. Wait, I give you 1 million. He give you 3.5, 3.6 million. Million. Why you dey lie? Oga, mo count this money. Mo know how much. You are who? Na you are who? Dead body go sup. Who are you? If I no see, if I no see, you know the reason why they call me the oracle himself. Na this bag I put you. Oga, calm down. Oga, if I pay this money, our friendship don end. I dey laugh. Wait, how many minutes we go take count this money? Since una no wan allow me rest, make I count money give una. You join brother Mike fight me last, abi, last time. Today now, if you no pay my money, Libomo. Yeah, you see why they no dey help short people? You see why they no dey help short people? Yeah, hold it. Oga, leave me. Hold on, hold on, hold on. Wetin dey happen now? E dey bad. Na baba, wetin dey, okay? Una wan fight, abi? Put am for inside. Put am inside. Open am, open am. Brother Mike, I go pay your money now. Enter inside. Pay, pay wetin? I go pay your money. Make God punish you. I go pay your money. Make God punish you. No, Libomo. Ghana must go. My money or? Oga, no dey enter this Ghana must go. You borrow me money, wait, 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 leave am first, leave am first. Hold on, hold on, hold on. My father. I will put you for inside boot o. Libomo. Guy, come pay my money. Na difference dey bury my papa. I think you know the way I take do with Calabar then. Eh? Your own. Different things go sup. I go burn your motor. Let me talk am. Libomo. I go burn your motor. Wait, you no dey shame. Wait, wait first. Libomo, you get mind give us this money. Mo count am. Na money wey I give. Mo count am, mo. Wait, this money reach 100,000. This money reach 100,000. You see why I tell you say me no fit give am money before you go dey tell me say give am. I tell you before say me giving you money, e be a form of dead zone. Hear me so? Libomo, for peace to reign, enter this bag. We wan put you for inside boot. Abeg, no worry. Make your wife look for you. If you complete to pay, you come pay. Enter bag. Enter peace, enter peace. Libomo, enter. Enter peace. Libomo, enter. Guy, this one una dey do so no make sense. Libomo, I'll beat you. You dey disgrace me. I go beat you. You are terminating my image. I don't like am. You get image. Me enter Ghana must go because you borrow me money. Poor man wey dey beg. Get image. Get image. Poor man get image. Oga, I nearly lost my father. I nearly lost my father. Which one be you poor, you still get image. E be like I wan put am through him head. Brother Mike, it can never be well with you. Amen. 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 I say amen. You know why I dey laugh? Why? E too small. Na just to carry put for inside our boot. Hold on. No, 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 no. Keep it down, keep it down. Down, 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 down. The money, the money, the money. The money. Where the money go? Pick the money. My father spirit go fight for me. I hear. Yeah. My father spirit go fight you now. You go tell am me give us money. Yes. The money wey borrow you, me dey bury am. Amen. Amen. May God punish you. Your prayer dey work, let never well with you. Na you never make am. Back, yeah, no, there is no, no, no. How we take carry this thing now? Yeah. Oga, make I remove for inside this Ghana must go. God punish you. God go punish you. Idiot, pack up inside. Everything inside, you go with am. Idiot. Pack the money put. Alpha Mike, wait. Alpha Mike. Wetin happen? Like some boys dey come o. Like some boys dey come o. Alpha, mo move, guy. Get where? No, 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 that. Go fight for me. Fight for me. If no be rain wey fall, the money wey I for get for pass like this. Una watch the video, una see how they take molest me. Action. Come on, come on. Abeg, come join me pack am. Come join me pack am. But you comot there.